ผมโอเคครับกลับมากับ Hogwarts Legacy นะคะพาร์ทนี้พาร์ทที่เท่าไหร่นะ12แล้วใช่ไหมคือห่างหายไปนานมากพาร์ทที่แล้วก็ตั้งผิดอ่ะไปตั้งแบบน่าจะตั้งให้เสียงมันเบาแล้วเสียงเกมดังเกินนะไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยโอเคพาร์ทที่แล้วสัญญาไว้ว่าจะมาเขาเรียกว่านะแข่งความเร็วขี่ไม้กวาดหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ Still up for that broom contest? Of course. I'm just surprised you returned. Where was your courage hiding? A vanishing cabinet? Let's see what you've got. เราไม่ได้เล่นนานนะ Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. 3 2 1แข่งไอ้เก็บไอ้เนี่ยเหรอจะเร็วขึ้นหน่อย Did it! โอ้ยเลยไม่ได้บ้าบอน่ะไม่เลย2 ห่วงเป็น22มันกี่ห่วงวะน่ะไอ้มันห่วงมันไม่ได้ปะ Now that's more like it. ไปถึงไอ้บัมโทรศัพท์รีใหม่ได้ไหมอ่ะทำไมมันเร็วแบบขนาดนี้ยังไม่ได้คลิกเมาส์เลยนะเต้นมันอ๋อมันยิ่งถูกไปสีเหลืองเร็วขึ้นต้นว่ะ Made it! เฮ้ยกดผิดอันนี้กดผิดอีกโอ้ยเวลาที่ดีที่สุดเหรอไม่ได้ขี่กวาดมา Brilliant! คุณรู้เลยทัน This is rather fun. พอเริ่มคุมไปมันก็ไม่ได้แย่นิดนึงแต่บางทีก็เก็บไม่ได้นะห่วงอ้อยเลยไม่เราคนเดียวไม่หรอ Did it! มันไม่เคยตะโกนเลยโอเคไม่แย่ในการที่ไม่ได้เล่นนานมาก That's not... You must have cheated, you... โกงก็บ้าพลาดไปเยอะขนาดนี้ You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. I don't want respect from the likes of you. All you do is insult people. You and everyone else need to get a thicker skin. Anyway, I'm moving on to the next course. It's near Irondale and offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. ไปที่ไหนอะเราสงสัยมาตลอดเลยว่าเมื่อไหร่เราจะได้เรียนวิชาปลดล็อกบางทีเราจะได้แบบมาสำรวจนู่นนี่นั่นสวัสดีค่ะ Oh, you're back with something to report, I hope. แน่นอนไม่พลาดอยู่แล้ว Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and is wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. ไปคือคนแต่ง Why would anyone doubt your ability to upgrade brooms? No, you'd be surprised. People get set in their ways, worry that fiddling with what's working fine will somehow ruin it. Those people don't appreciate the sense of freedom that comes with quality broom flight, nor do they appreciate all that's involved in the creative process.
I have a friend in Rome runs a shop like mine. Says it's worse there. Of course, they do nap in the afternoons from what I hear. And where would we be without enhancements? I mean, if Elliot Smethwick had let the naysayers get to him, we would never have had the cushioning charm. I don't listen to them. โอเค I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. ไหวแล้วก็ How to address the issue of ยาก altitude as it ไม่ relates to ชิน speed. ไม่ถนัดโอเคเลยทดลองบินเสร็จแล้วครับก็ยังไม่สว่างเราอยู่ขนาดนี้ยังไม่สว่างเราอยู่เควสไหนแล้ววะนี่อ่ะเมื่อกี้มันหลุดทุกคนอันนี้เขากลับมาส่งเควสใช่ไหมโอเคเดี๋ยวตัดตรงส่วนนี้ไปแล้วกันเพราะเราคุยแล้ว Moments later. How to address the issue of altitude as it relates to speed. เมื่อกี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าเราจะไปเควสไหนดีมันมีหลายเควสที่เราทำเลยเราต้องทำเควสหลักบ้างใช่ไหมแต่ศาสตราจารย์เช้านี่ขอเก็บไปก่อนนะอันนี้ก็เก็บไปก่อนแล้วกันไปห้องต้องผสมกันดีกว่าเห็นว่ามันต้องทำแบบว่าพวกปลูกผักกาดปลูกอะไรที่ห้องนั้นได้ใช่ไหมปลอดภัยฮะตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ตอนนี้เราแวงไปหมดแล้วเนี่ยฉันไม่อยากอัดใหม่แกอัดใหม่แล้วความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วว่าแล้วมากลางคืนอย่างนี้ไม่เป็นไรเหรออาจารย์อ๋อต้องรออยู่ดีอะมาเร็วแค่ไหนก็ต้องรออุ้ยมืดก็ได้ Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Ôi, đi hàng không không hổ. Ồ, để nó khổ cái này dữ mát. Forgive me, the headmaster stopped me and Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. เราจะได้ห้องแล้วทุกคนตื่นเต้นอ่ะมันข้างในห้องเขาจัดให้แล้วใช่ปะไปปลูกกระหล่ำกันดีกว่าโอ้โหของเยอะไปเปล่า What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. ดีที่ใช่คนที่อยู่กับโปรเฟสเซอร์ป่ะคนตัวเตี้ย This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. ต้องมันเดี๋ยวนะอีวันเนสโคมันจะมีคลิก F แล้วก็สเปซโอเคว้าเป็นไม้ย่อมแล้วโอ้พระเจ้าคือคาถาอะไรบึ้มของทิ้งวะคะ Splendid. Now, cast Evanesco on those. อุ้ยนี่ไงต้อง3คาถานี้ป่ะที่เราจะต้องเรียนงั้นเอามาที่4เลยจ้า Excellent work. โอ้ดีลีทิ้งง่าย You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. ไม่มีหรอเฮ้ยมีว่ะ
เข้าไปเอาไงอ่ะ In Merlin's อยู่ไกล name มาก is เลย that elf? เอาวิ่งไม่ได้ด้วยไม่มี Is ของ that- ตรงนี้ใช่ไหม Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. โอ้โห Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. ใครส่งอะไรเนี่ยบอสไม่รู้บอสนึกว่าสัตว์จานหายไม่ทราบอันนี้เราต้องไปต่อเองใช่ไหมครับ Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. อะไรวะส่วนใหญ่ก็เป็นของทั่วไปเลยเนาะใช่ไหมมันเป็นเหมือนห้องเก็บของเก่าอะไรเนี่ย Revelio. มีตรงนี้เนี่ยมีอันนี้มีของข้างบนเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอันนี้กระดูกธรรมดาอันนี้เคยเล่นแล้ววาร์ปออกสิโอเคไงไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะขึ้นไม่ได้อันนี้คืออะไรอ่ะถ้วยน้ำชาธรรมดาโดนึกว่าอะไรแล้วก็หายไปเลยเหรอตื่นเสร็จมีนี้ด้วยเหรออันนี้เที่ยวดึงออกมาไม่ใช่ทางเข้าข้างในนี่หว่าเดี๋ยวนะได้ไหมอ่ะประมาณนี้ก็ได้อะไม่ได้ออกไปไม่ได้ไม่ถึงเนี่ยไม่ถึงต้องล่องลอยอีกรอบนึงโอเคได้ของมาแล้วครับขึ้นยากแต่ลงง่ายๆเนาะHope this isn't as precarious as it looks. จะมีอะไรอีกไหมRevelio. มันมีของข้างบนนี่ไงมันมีของข้างบนตรงนี้จริงด้วย No, not. That's not helpful. มีของเยอะมากเลยนะแล้วไอ้นี่ยังมายังไงอ่ะใช่ว่ะเราเคยทำแล้วนี่ว่าเราไปเก็บของโอเคเรียกว่าลือฟื้นกันนิดนึงนะคะคนเล่นลืมหมดละ Revelio. มันมีตรงไหนอีกนะนี่ไงเนี่ยลิงก์หน่อยแล้วตรงนั้นไปยังไงอะตรงนั้นเข้าได้ไหมหรือเป็นฉากเฉยๆวะแล้วห้องเราจะใช้ปลูกของอะไรตรงไหนอะไม่เห็นมีเลยดิ Revelio. ของไหมของฝนไหมห้องเป็นโคมแดงสวยมากเลยแต่แอบสยองนิดๆนะมันดูเหมือนว่ากำลังจะผีหรือเปล่า How does anyone other than a house elf manage to get around in here? ตัวเรายังบ่นเลยว่าไปกันได้ยังไงมีของไหมครับไม่มีเลยมีแต่อันนี้เอาไปงอมยำ What was that? นี่คืออะไรอ่ะ Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. ข้างบนมีไว้ไม่มีแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอะไรวะคืออะไรอ่ะแล้วเราใช้ได้อยู่เวทเดียวอ่ะแล้วเราทำยังไงให้เราเลิกกันเนี่ยโอเคมันออกมาได้ชึบแล้วก็ทำอะไรตรงนี้อ่ะ Revelio. ไม่มีอะไรเลยอ่ะอันนี้คือไงอ่ะใช่หรอหรือว่าเลื่อนกลับอย่างนี้หรอเราขึ้นยังไงอ่ะปีนไม่ได้เธอต้องมีสักทางหนึ่งนะไม่ได้หรอไม่ได้หรอขึ้นนะออกไงแล้ววันนี้เราอยู่กันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเกือบพอใจแล้วทุกคน Revelio. เกือบได้พอใจแล้วโอเคมีถุงตรงนี้นะอย่าลืม
I hope that house elf can find us in here. นี่เจ้าดีนะมันเราเคลียร์ไว้หมดแล้วถ้ามาอีกรอบหนึ่งนี้น่าจะหายากเอ้ยนี่ไงจุดวาร์ปเดินหน่อยพี่ต้องเดินช้าด้วยอ่ะเฮ้ยใครทำอะไรตกเอ่ยอ้าวไม่ต้องเดินเองก็ได้วะ Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. จริงด้วย Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. พวกเราปะเนี่ย It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. ยังไงล่ะตรวจอุปกรณ์คืออัปเกรดเหรอวิมันมีของแบบมีของมาเยอะเลยอะไรอ่ะวิทำไมมีของมาเยอะขนาดนี้ You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. อันพูดโอเคครับ I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. คาถาใหม่แล้วโอ้โหเต็มที่เลยคาถาอะไรมันเป็นรูปถ้วยคาถาเสกของไม่ได้อ่านชื่อกันเฮ้ยเราจะได้สร้างห้องของตัวเองเหรอนึกว่ามันมีสำเร็จรูปมาให้แล้วเนี่ยเยี่ยมแล้วนี้ห้องพักเราก็ไม่ต้องใช้แล้ว Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier.
In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. เราทำไงอ่ะอ๋อต้องเปลี่ยนของว่ะเอาไว้อันที่3แล้วกันนะใกล้ๆกัน3ชุบอันนี้ปรุงยาใช่ไหมมันมี4โต๊ะให้เลือกอ๋อแล้วเราจะดูได้ยังไงว่ามันอะไรโอ้ยากแล้วปรุงยาเหรอลองแบบนี้สิอ๋อมันเปลี่ยนได้ก็ไม่บอกเลยแบบนี้ดีกว่าเฮ้ยอย่างนี้เท่กว่าแล้วมันหมุนอันนี้ยังไงอะหมุนมาถูกทีโอเคมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะกดปางกดอะไรวะอ๋อเสกกดนี้ได้เลยโอเคแล้วก็ย้อนกลับใช่ไหมอันนี้เป็นหม้อกระโดดได้เอามาทำอะไรกับหม้อกระโดดได้อันนี้สมุนไพรโต๊ะปลูกสวนอะไรต่างๆเดี๋ยวไว้ฝั่งนี้กดไม่ใช่ต้องกดจุ๊บอันนี้มันอันไหนที่เหมาะกับการปลูกพืชบ้างไหมอันนี้ดูไม่เหมือนปลูกพืชเลยมันดูไม่เหมือนเลยนะมันมีแค่อันเนี้ยที่ดูไม่กระถางนิดเดียวมันใช้โต๊ะจะล่มเลยเดี๋ยวนะเอาให้มันเข้าคู่กันดีกว่าอันนี้เป็นสีอะไรนะสีแดงใช่ไหมสีแดงก็ต้องแบบนี้นี่เราหั่นถูกทางหรอเฮ้ยชอบกดผิดอ่ะเดี๋ยวนะหั่นอย่างนี้หรือเปล่ามันน่าจะหั่นอย่างนี้มากกว่าปะประมาณนี้มันตรง Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. เอามาสิครับคาถาสุดท้ายเดี๋ยวก็เหรอมันก็จะมีคาถามาอีกใช่ไหมเดี๋ยวขอเมนเดกเราไปไหนแล้วนี่เมนเดกฝั่งนี้ก่อนโอเคอันนี้เป็นโต๊ะปรุงยาใช่ไหมจะลองแตะที่นึงไอ้ฝุ่นสุดท้ายแล้วค่ะไม่เจอทุกคนเคได้เดี๋ยวมาฟาร์มเต็มที่เลยเดี๋ยวขอเล่นอีกหน่อยนึงนะมันแบบไหนๆมันก็เวทมนต์ได้เสียว่ะขออีกนิดนึง I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. ตกแต่งทำไงอ่ะได้
ารย์คุยต่ออีกเหรอ I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? โอเคเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนผนังเปลี่ยนได้เอาละทีนี้ทำไงอาจารย์อ๋อเสกของตกแต่งผนังโอ้ยวิจารณ์เดี๋ยวโอเคเอาไว้ว่าทุกคนเอาไว้เดี๋ยวคราวหลังแล้วกันว่าเควสนี้ต้องทำตัวเป็นเด็กฮอกวอตส์หน่อยไอ้คุณแม่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเวทคืนก่อนนะตอนที่แล้วเราก็ลืมเปลี่ยนเวททุกคนเราแบบลำบากไฟฉายมาแล้วกันสงสัยต้องได้ซื้ออีกสล็อตหนึ่งแน่เลยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันใช้บ่อยๆก็อาจจะต้องซื้ออีกสล็อตหนึ่งสวัสดีครับคนนี้เป็นใครWhat are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in Charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? โอเคมา I'm in. Let's do it. Brilliant! ถ้าแพ้ก็แพ้ Summoner's Court. The ever-changing game. แพ้ก็แพ้เลยเอาว่ามาเถอะหยุดเฮ้ยได้อย่างเงี้ย Lucky shot. ที่ช็อตอะไร Tie game. คิดไปเอง At least you didn't beat me. อ้าวให้มันเสมอกันได้ยังไงอ่ะมันเข้าสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอนั่น We should have bet a few galleons on that round. โกง Care to go again? I'm game for another round. Grand. You could use the practice. มันเสมอกันปะไหนนะแค่นั้นใช่ไหมเสมอกันอีกรอบนึงไปดิ Summoner's Court. The ever-changing game. Akio. เดี๋ยวแม่งเล่นลูกกระดอนแน่เลยใช่ไหมนั่นไงทุกคนนั่นไงเราแม่งลง50 ปิ่มๆตรงนี้ด้วยไม่คิดโกงอ่ะคำนวณมาดีจังวะ Try to beat that. เดี๋ยวคำนวณก็ดีเลยThat was one for the ages. Akio. All in the wrist. พลาดไม่ได้เลยแล้วน่ะโอเคแม่ง Lucky shot. ที่ท้ายตัดสินแล้วนะลบพี่ก็เพจเซฟป่ะไม่จริงอ่ะเมื่อกี้ยังกระโดดได้ต้อง50เนี่ยลูกเนี่ย Nothing to it. พี่โกมาหน่อยดิมันจะสาเชื่อลูกค้ากันไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยไม่เล่นแม่ง Didn't think you were a match for me. Wait, did I win? I won! ชนะไงไม่เลยต้องมาคุยเลย We should have bet a few galleons on that round. Care to go again? ไม่ที่ตอนนี้ Another time, perhaps. Can't say I blame you. Perhaps come back when you're a bit more prepared to beat someone of my skill. แม่งขี้โกงหรือเปล่าใครหรอกขัดใจสุดๆหาเวทอื่นทำกันดีกว่าทุกคนเวทนี้เขาไม่อยากเล่นกับเราโอเคเดี๋ยวของที่แถวๆนี้อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไว้ไลฟ์แล้วเรามาให้ดูนะทุกคนระหว่างนี้ก็ผิดทางแล้วระหว่างนี้ก็เปิดด้วยการผิดทาง Wonder who lives here. เฮ้ยเดี๋ยวนี่อยู่ไหนอะตอนนี้ตรงนี้เจอแล้ว Always been keen on Keenbridge. Hang on to your ต้น valuables. ไม้กันยังไง That Pippin should have been here by now. Always late, that Pippin Madame Luong, I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he?
Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. สนิทกันแน่นอนถ้าพูดขนาดนี้ Why do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior? It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products. Unlike some vendors, I strive to keep my customers satisfied. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. จริงปะเนี่ย Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. ครับไม่ดีกว่าให้ดื่มอะไร I'd rather not, but if you insist, so be it. I do insist. อ๋อน้ำยาล่องหนนักดื่มเหรอไม่ดื่มได้ไหมอ่ะน้ำยาล่องหนคืออะไรอะทุกคนอันนี้ขีดจำกัดสมาธิอันนี้ล่องหนโอ้โหมีต้อง5 อันแม่เจ้าเราทำอะไรเนี่ยอ่ะอุ้ยชิทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. เรายังลูกค้า You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. ครับแต่ขอดูสินค้าหน่อยได้ไหมครับ What do you have for sale? ของนี้ต้องหาครับ What are we looking for today? โอเคมาตรงค่าน้ำยาครับผม Hello there. In the market for potions, are we? น้ำยาI delivered the potions to Fatima Luang. Very good. And did she cause you any trouble? ใช่เป็นคนที่รับมือได้ยาก I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. And at least it's done with. อยากได้ค่าจ้างเพิ่ม Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee. I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it. Best of luck with your potions, Mr. Pippin. Do take care. อันนี้ก็ได้เพิ่มจริงปะเนี่ยหลอกเราปะวะ500ไม่แน่ใจเนี่ยเมื่อไหร่เราจะเวลอัพอ่ะเราต้องการเวล22อ่ะโอเคเขาทำ Bard of Beaumont should have returned by now. Excuse me, did you say something about a Bard of Beaumont? I did. I don't think we've met. I'm Dorothy Sprottle. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph, only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot I did. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. They seem to be everywhere. นี่คือให้บุกถล่มลังเลยไหมฮะแล้วทำไม Why would Bardolph want to get involved with the Ashwinders? Oh, he had a terrible run-in with Ranrock's loyalists. Changed him. He vowed never to feel powerless again. I think he sought the Ashwinders out to learn their secrets. Victor Rookwood, at least, seems somehow immune to Ranrock's loyalists. อะไรครับเนี่ย Do you think Bardolph may have simply run off? No.
Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive, or worse. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. ต้องไปหาใครวะนะต้องรับเควสต่อวันนี้จะรับแค่เควสก็พอนะคนแบบเวลามันใกล้หมด Hogsfield แล้ว is being terrorised by Ranrock's loyalists. It's not right. สวัสดีครับใจใหญ่ฟัง I couldn't help but overhear. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless. My brother Bardolph dared to stand up to them and ended up in St. Mungo's. Simply at my wit's end. How did your brother Bardolph end up in St. Mungo's? Bardolph had spent the entire day hand-picking herbs and roots for us. When a group of Ranrock's lot appeared and demanded the harvest for themselves, Bardolph refused. In their anger, they hurled him against a rock and robbed him. The moment he left St. Mungo's, he vowed revenge. I worry he may be dabbling in magic that he will one day regret. You said Ranrock's loyalists have set up camp here. Where precisely? To the south, across the river. Last I heard, there were several loyalists in each camp. I won't go near them. คำถามนี้มันแปลกๆไปเพราะว่าทำไมคุณถึงไม่ย้ายออกจากพักคือตอน Why don't you simply leave the area for now? Upper Hogsfield is my home. Bardolph and I grew up here. No, we are standing firm. Once my brother returns, then we shall decide what to do next. He's gone to seek Victor Rookwood's advice. I didn't approve of that idea, but perhaps in the end it will help. I am unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury, or worse. Please be cautious. ทำไมเสียงเพลงมันดังแบบไม่เป็นเสียงแตกที่ดังฟูอ้าวไม่ใช่เควสอยู่ตรงไหนก็เควสคือตรงนี้หรอไม่ไปหรอทำไมหรอ Map. I wonder where it leads. วิญญาณละเอาเท่าไหร่ Seems as though things are getting worse. มาทุกคนเสียง Best be on my guard. เมื่อกี้มันน่าจะใบเควสแหละแต่คือเสียงเมื่อกี้คือดังมากดังจนแบบเราไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงพูดเราหรือเปล่าอ่ะโอเคบอกว่าโอเคจบแบบยังไงดีไปตรงนั้นดีกว่าไหม I should investigate. ตรงนี้ดีกว่าโอเคกลับมานะครับโอเคมองไม่เคยเห็นเลยวิลูกโป่งช่างเถอะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปหาเซบาสเตียนนะฮะเซบาสเตียนมีอะไรเควสอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวมาไล่เคลียร์เควสดิบย่อยพวกนี้เลยนะฮะไว้เจอกันใหม่ที่หน้าครับบ๊ายบาย